pregunto cuánto tiempo le tomará darse cuenta. Dale ahí, amor, bien. Dale ese lado bien. No sale nada, dale bien. Dale con ganas, con fuerza. No es que la aspiradora es mágica, no es que hace todo. Mi amor, pero duele. Ah, para que veas que es duro, dale. Dale, no está sacando nada. Dale, amor, dale. Ya me quiero ir. Dale, amor, dale más allá, dale con fuerza. ¿Quieres ver cómo yo sí puedo? ¿Quieres ver cómo yo sí puedo? Mira, mira, solo es cuestión, así, mira esa mancha, se fue, ¿viste? Con fe, dale, si quieres que haga yo, dime. Dice que me quieres ayudar y nada. Dale, amor. Ni pareces, chica fit. Amor, se va a quemar. Dale. Es que no jala. Sí, jala. Mira, no jala. Ay, si no quieres hacer, dime. ¿Y hago yo? No, no es que no quiera hacer, es que no jala. Hasta que suena, dale. Sácale esa cosa. Si ya no le vale esta cosa. ¿Qué? Te estoy diciendo, ¿por qué haces eso? Oye, ¿Qué cosa? ¿por qué No me haces pegues. eso? ¿Qué? ¿No No ves fue que- nada. No fue nada. ¿No ves que estoy trabajando desde hace rato? Me duelen los brazos. Pero yo solamente te quería ayudar. Es la aspiradora digital, es con inteligencia artificial. ¿Qué aspiradora digital ni qué nada? Amor. ¿No ves que me estoy matando mientras limpio? Pero no tuvo Aparte nada. ni siquiera me estás ayudando. Deja de estar ahí en la payasada y ayúdame. Ya, Pendejo. perdón.